Гьали 580-нчи гьадис. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات. Сиз кёп эсгеригиз сизин леззетлени синдиреген затны деген. Ай, дюньягъа бек багъып барамысан, шу, яда бир башгъа леззетлени кёп артындан айланамысан, шону синдиреген затны эсгер деген. Не затны синдиреген? Ай, الموت деген, оьлюмню кёп эсгеригиз деген. Башгъа гьадислерде де айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринде бар. Бир адамны макътагъан заманда, оьлюмню эсгермеклиги нечикдир деген, валлагь, шу оьлюмню эсгере туруп гёрмегенбиз деген. Алайса о яхшы адам тюгюл. Оьлюмню эсгермейген адам онча яхшы адам болмай. Неге? Пайхаммар буюра тура, кёп эсгеригиз деп. كفى بالموت واعظا деген. Оьлюм таман деген Умар асгьаба адамгъа ваъза этмеге. Шу оьлюмню эсгерсе, кёп затдан инсан токътама бола деген. Оьлмеймен деп турагъан адам, она о эте бар яман затны.